Naluluntu olunenhlungu naba abantwana bomthonyama, abantwana bencithakalo, abantwana abangenandawo kwilizwe lokuzalwa, abantwana benkosi ezaxheshwa ngokungazinyamakazi, simbi zawulala emangcwabeni singenantloko, besidibene sibumba kubumbekile, sikhweba nongekhoyo, sikhweba nosathandabuzayo, sithi sondelani nantsi imbumba yenkolo zomthonyama ukuze sime calanye. Amagama nemibutho ayincediseki, masibumbane sitsho sikwazi uyoyibamba inkunzi ngempondo. Sithi ke kwaba bonyuliweyo esi sigqeba sizawumela lozwe wonke, sicaphula phaa kumqhayi emva kwesiheleku sango-1917 ukuzika kwenqanawa engumendi. Kukho amagama athi asinithumanga ngazo izitengo, asinithenganga ngayo imibengo, bekungenganzuzo simakhwezi-khwezi, bekungengandyebo singangenkwenkwezi, bekungembekweni nayo kukumkani, bekungentobeko yenu kwiBritane. Thina ke sithi bekungembekweni nayo kubuhlwele, bekungentobeko yenu esintwini. Aningenelanga apha nifakelanga khangela mali, asizanga butyebini apha, sifuna ukwaziwa, sifuna ukumelwa, sidiniwe kukumelwa ngabantu abangaphili into esiphila yona. Siyanithuma ke ngoko, hambani ningaphinde niphunguze, nibambe ngempondo inkunzi. Ongayithandiyo lesiyithethayo makafake umnwe emlonyeni, agabhe mhlawumbi kuzaba bhetele. Ndiyacamagusha. Masicamagusheni bantu abaphuma kubuhlwele base-Afrika. Singabantu abaphuma kwiziziba nenzulu zamanzi alapha kweli lizwe. Sifuna ukwaziwa ngolo hlobo. Ndibulela amandla aphiwe iinkokheli ezisebenze kwabakho lemini impumelelo kangaka. Amako Ndicela ke kwizikhawukhawu, kwimimoya yabantu abangasekhoyo, kwimilozi yamakhaya, kumathamba amhlophe alela ukuthula, ndicela kumabandla akomkhulu phezu kwentaba ezingcocoyini, emaweni nasezingithini, ndicela imimoya ingene kwaba bantu, isebenze, impumelelo ingezi nabo ize nemimoya yethu. amako Ngalo mazwi andingomntu usisithethi, kodwa ngumnqweno nokunqula kwam nditsho ke
ndinguBlangwe mna ndinguFola ndinguChikitsha ndingubhekizulu ndinguMpembe eCamagusha ke xa ndicenga abantu abangasekhoyo cela kuloo ngwevu inguQamata edale zonke izinto izenze yenze lento ibe impumelelo ngoba inhlungu yethu lena sizanayo apha phambi kwakhe eCamagusha ke xa ndisitsho cenga kwiingwevu zonke eCamagu. Intaka ehleli isidala emthini izimemela imbokotho. Ndizawuzama ke ukuyifanisa nje le ndiza kudlula kuyo njengenkciyo. Yona inde ngokwaneleyo ukugquma imfihlakalo ngaphambili apha. Ibe ngaxeshanye imfutshane ukuveza lo milenze mihle kulowo uyinxibileyo. Ubuhle bawo umthi lo akuphelelanga kuba ukunika intlaka. Ufumana iziqhamo. Kuwo ukhuselwa elangeni. Ukanti kukwanjalo ukukhuselwa kumaqhwa. Lo mthi ukwakhela umzi ubuye ukungqale ngaphakathi endlwini leyo ngefanishala. Ikwangulo mthi okunika umlilo. Phofu kwa ukuze ube unako ukuqhwitha. Inkuni ezo kukwaxhomekeke kwakulo mthi ngenxa yemicinga. Ndithe kuwe esi sigqamama uqhayisa ngaso ngaphakathi endlini usiya kusisibhalela ngenye imini zingekabikho ezimfonomfono. Ela phepha ububhala ngalo gxebe ubhala kulo ndawonye nepencil zonke eziphuma kulo mthi nako konke okunye okuninzi ongakufanisa ukusondeze kulo mthi. Umbuzo uthi ubungathanda ukuba yindawuni wena kumthi lo? Isebe, igqabi, isiquluba, abaninzi baye balibala ukuzikhethela okubalulekileyo phofu bengaqondi ukuba kubaluleke kangako. Ingqambo. Jonga, yiyo kaloku ekusitheleni kwayo ehlele ezantsi ibuye inabe incanca amandla nezakhamzimba okanye izakha mzimba izityiwa zomhlaba ukuze zibe nako ukondla lo mthi esichayisa ngawo. Kuyo yonke loo nto kubekho into ethi sibabonile bonke la madoda namankazana amakhosikazi ame apha enze konke okuhle salibala nina okokuba ngaphandle kwabo nokuniqinisa nokubaqinisa ngebenganzanga njengoko benzile. Kakade nangoku ezo ngcambu ibe nini nicinga banina nenzanga kanti ibe nicinga babebeya kubaphi xa beningena kubakho. Xebe selinobokile elalanga kwalani ke ngoko ungagobi umsenge ukuze ibhokhwe ziwutye mathola nyongande kukudlelana Camagwini. Mandinomeleza uba thina xa zizawuphuma ziyarhintyelwa. Zirhintyelwa ke ngamazwi ukwenzela iinbaba zonke eziphakathi kwemiqolomba naphakathi kweentaba naphakathi kwezidulu ngezidulu sezazi uba naba bantu namhlanje abathe banikela ngabo ukwenzela into yokuba ngaba kuphile lizwe libhaleneyo. Lizwe lethu lonzakele liyagusha. Ndifuna into yokuba ngaba kuphuma abantu abanjengani namhlanje bahambe bayolinyanga. Thina ke akho nto siziphathisiweyo into nje aphatha into ngencam zamalwini. Kodwa injongo yethu makubonakala imiqondiso sokuma phezu kwendawo. Ixesha naloba kudala sicinazelwa into yokuba ngaba lifikile. Kuba namhlanje thina sifuna ngokuphuma phakathi kwale ndibaniselwano nizazi uba nina nixwaye abantu nixwaye imiphefumulo yabantu nixwaye izinyangi ezinyanga ngendlela eziphathiswe bubunyanya belilizwe. Ndithunywe loo nto ingathi into bendiyiphakamela mna ndigqibile.
Siyacamagusha ndiyathokozisa ndinguveliswa wakwaMpambani uNqobizitha insizwa kaNgqini ndisuka ndingu-chairperson wombutho wakwaXhosi Custodians of Holistic Operations and Spiritual Initiatives. Silapha namhlanje kulo mnyhadala ebesikuwo okanye imbumba ebesikuyo yenkolo zomthonyama apho besiseka ilanto i-executive bekunyulwa i-leadership yembumba. Ibalulekile thina ke singumbutho wakwaXhosi siyayivuyela kakhulu lento yenzekileyo apha because as abantu abamele i-members zethu ezikwi-traditional healing fraternity within the sector we faced a lot of challenges where we felt like inkolo zakwantu okanye zomthonyama they have neglected to identify into yokokubana singabantwana bethongo we are also custodians of isintu. So the unity eqaliweyo namhlanje will be able to empower us as a coalition okanye as imbumba ukuthi sikwazi ukuchallenge policies that we feel are set ukudestroya inkolo yesintu. Camagu hayi ke namhlanje besilapha eCambridge eMonti sizophehlelela umbutho webhunga lenkolo zomthonyama elizawumela bonke abantu abaphila isintu bonke abantu abaphila isintu nesiyazi into oba imigomo yesintu iqala phi iphele phi esithi ke bakhona abantu abathi baphila isintu kodwa sithi sakuyijonga lento sifike ingeso sintu. Lona umbutho ubusekwa namhlanje libhunga lenkolo zomthonyama nabantu abaphuma kuwo onke amaqumrhu anamaqumrhu aphuma kubantu abathi bamemelela isintu kuba akho amaqumrhu afana nenkolo kantu nenhlalo kantu. Ibhunga lenkolo zomthonyama lirepresenta lo mibutho esithi ke lo mbutho nguwo ozawumela abantu abaphila isintu nkcakasana nesithi into sikaMakhulu ngoku sisiqalo esi sokumelwa kwabantu bakowethu abaphila isintu nanjengoko sisazi into yoba besifana namalolo esizweni sethu singena abantu abazawukwazi ukusimela esithi ngoku esi sisiqalo sombutho ozawukwazi ukumela abantu abaphila isintu. Camakho kudibene onke amaqembu ngamaqembu enkolo zomthonyama edibene ngazwinye izwi esiphuma nalo lithi kufuneka sithethe ngazwinye kufuneka sihlonipheke kufuneka sibe nesihlalo sibonakale xa kufuneka kuthethwe ngenkolo akufunekanga simelwe ngabantu esingabaziyo ngabantu bezinye inkolo sinenkolo yethu yemveli eyokwahlukana pha napha ayitshintshi into sithetha ngazwinye ke ngokwelibhunga izawuba imbumba le yenkolo zomthonyama kuthethwa ngazwinye kuphiliswa abantu kuphiliswa uluntu kubuyiselwa isidima somuntu ontsundu kubuyiselwa ulwazi kumntwana ontsundu sifundisa abantwana uba kutheni umgquba siwuthanda kutheni umgquba siwubalulekisa kutheni ubulongwe sibuthanda xa sithetha ngobulongwe thina sithetha ngempilo xa uye esilungwini kungona beyifumana ngoku babona bathi i-methane therapy bayifunda ngoku thina okhokho bethu amanyange wethu iingwevu neengwevu kazaziyazi kwakudala le methane therapy abayethuka ngoku thina indlu enkulu isindiwe phantsi ngobulongwe benkomo yile methane therapy abathetha ngayo thina xa sidibana sihlale ebuhlanti sinyathela phezu kwengqathane zenkomo zegusha sinyathele phezu komchamo wezilwanyana yi-methane therapy leyo asiyethuki ngoku yiyo loo nto i-depression singenalo negama layo kuba yinto yokufika besingenayo thina ubungena endlini enkulu uphume uphilile ungayazi noba uphiliswa yilaa methane yile bayifunda ngokubona. Camakho Masicamagushe Ncibza namhlanje ndiziva ke ndichulumancile emva kwale ntlanganiso ke yebhunga lenkolo zomthonyama
nebekudala ke abantu abadala belangazelela. Lento sidibene ngayo namhlanje kudala ifunwa ngamanyange. Ndicinga ukuba nivile nani imbali malunga nayo. Elibhunga ke lizela ukuzokhusela zonke inkolo zesintu, abantu abenza amasiko nezithethe, ukhuselwa kwamalungelo abo, ukumelwa kwimicimbi efuna ukuba bamelwe. Elibhunga uluntu luza kulisebenzisa kwiingxaki nezikhalo abanazo emisebenzini nasezikolweni. Noko ngoku baza kuyazi into yoba xa ubani ethe wanyashelwa amalungelo akhe okwambatha iimfele zakhe uza kubaleka aye kubani na, uzawuza kweli bhunga. Sinomnqweno omhle, sinemithandazo, sinemibulelo kwangelo xa linye lokuba lo msebenzi wenziwe ube impumelelo. Nezulu liye langqina lazola ncibana kwakuhle kwazola, khange kubekho nomoya omncinci ngoba abantu abadala bengafuni ukuba siphazamiseke. Sichwayitile Camagunya. Siyabulela Jojo. Ihambe kakuhle, ndiyavuya ngolutsha ngokuba siyilento sifakwe kwizinto ezinje ezikufundisayo ngesintu ngobuntu bethu, enzeke kuqhubeleke buhamba apha kubulento bungapheli ukuthi so lento kodata bethu nomama bethu xa besebengekho nathi sibe khona into esizaziyo sizuzento, enzeke singasukwazi inhlonipho iqala kwalapha kuwe ndo ukwazi ubuwena bakho yonke into enjalo. And ndiyabuvuya nami ubakho apha and ulutsha izosifundisa intoni isintu sethu ngoba ngoku kwindawo esikuzo na kwi-environment nesilungu nje kuthiwa si-environment indawo esikuzo sekuthethwa nje isilungu eyona nto esaziwayo kakhulu ngoku, which is ichana abafundi okungazi kwakhe umntu afika athi sothi soba sesikolweni azofunda ilento asuke kokwabo bekade sazi ulwimi lwenkobe, xa ubuya sethetha isingisi. Lapho ke ngoku uzofika seyindelelo ingabikho, ilento ihlonipho ingabikho kakhulu. Masicamagushe mandibhotise kuwe msasazi, ndibhotise kubabukeli bakho nabaphulaphuli bonke, ndikhahlele kumakomkhulu onke ngokushiyashiyana kwawo ngelithi ebukhosini. Camagushe kubantwana bethongo elibomvu nelimhlophe, nsithi makube chosi kubele udede bumngumnyama kuvela ukhanya. Ndibhotisa ke kwindlantloko odata bamakhaya, omama, inzala abantu, intombi nabafana namakhwenkwe nentombi zomtshotsho, umlisela nomthinjana. Namhlanje ke siqalile kunjawo nje asijike, siya phambili besimilisela ibhunga lenkolo zomthonyama. Ngokusesikweni sidiniwe kusoloko sikhala ingathi asinalizwi thina, singathi asinammeli, ingathi singumntwana ongenamzali, siyinkedama. Zonke inkolo zomthonyama namhlanje bezibuthelene apha eCambridge eMonti sizokwenza elobhunga eliza kumela isintu sethu, sincikiviwe isintu sethu, amasiko ethu, indlela yethu yokwenza izinto, izithethe zethu. Kunjalo nje singabuzwanga sithathelwe izigqibo. Abantwana bethu basacinyeliswe ezikolweni kusithwa kodwa inkolo kweli lizwe iyalingana ngokomgaqo siseko. Sifuna ke libhunga lisekwe namhlanje lisimele kwinto ezinjalo. Amagqirha ethu awakwazi ukungena ezibhedlele kodwa sibe sibona into yobana aba bantu batyiwa nje inkenkqe kuthiwe bayaphambana, batyiswe impilisi, bagula unomphelo. Sinqande ezo zinto ke ngale bhunga lenkolo zomthonyama. Kugxothwa abantu emisebenzini ngenxa yoba benxibe iziphandla okanye oocamagu kuthiwe hayi bafanelekanga, kodwa kukho abantu amadoda angena emisebenzini ethwele iziciko zeketile kungathethwa nto ngawo. Sinqande ezo zinto zee-bylaws ezithi xa sithi thina senza wethu amasiko kuthiwe sihlukumeza izilwanyana, kodwa ubungaya phaya eSaldanha kule ndawo yenza iintlanzi zifakwa emanzini abilayo ziphila, kodwa kuthiwa zihlukunyezwa zona. Xa sixhele zethu kuthiwe sihlukumeza izilwanyana.
sinqande ezo zinto ngelibhunga ukwenzela uba sikwazi ukubana emhlabeni wokhokho bethu apho singenandawo yokubalekela sikwazi ukubana sizimele, sikwazi lokuba senze izinto zethu ngokukhululekileyo, amasiko ethu, izithethe zethu nendlela yethu yokuhlala ngokukhululekileyo. Namhlanje xa siyokomba amayeza kaQamata uMdali sizophilisa abantu kufuneka sibe neepemithi, sibe ne-license. Sinqande ezo zinto ngoba kuthiwa umuntu omnyama xa engumzingeli yipoacher, kodwa umlungu xa ezowudubula izilwanyana esuka phesheya kuthiwa yi-professional hunter. Sinqande ezo zinto, kaloku ngumhlaba wokhokho bethu lona, usekhaya apha akho ndawo yokubalekela. Masingangcungutheki nalapha ekhaya ngenxa yemithetho ebekelwa thina endaweni yethu engabekwanga sithi esingeyonxalenye yokubekwa loo mithetho. Ngaloo mazwi ndithi makube chosi kubele, budede bumke ubumnyama kuvela ukhanya. Camako. Mandibhotise kumzontsundu, ndibhotise kubantwana bethongo, ndibhotise kubantwana bomthonyama. Ngunyathi lona ke uthethayo uvakabhonzwana Hlathi khulubhuquda kumongo uMabhalane. Uyazalwa ke phayana kotshatshu eli kugxalathano lolu umdisho mankayi oba lonoguma phakathi koxhoba ngosodlo msophishu emyemi. Anazigqiba ke ngumzukulwana koGaba, ndingumzukulwana koNdlovu, ndingumzukulwana koGebe nakongobese. Namhlanje lusuku olubaluleke kakhulu olukhulu, luyimbali. Mhlawumbi ke isizukulwana esizayo salubona kakuhle lona bathina esiphakathi entweni singacimba mhlawumbi siyanza inzame zethu nje, kanti sibeka sishiya umzila ongaze uphinde ucime, kuba lokhu lo msebenzi siwenze namhlanje wokuseka ibhunga lenkolo zomthonyama. Umsebenzi wawo ukukhusela inkolo zomthonyama zizonke, isintu sisiphelele, udibanise ke amagqirha, izangoma, udibanisa ababelekisi, udibanisa ingcibi, udibanise konke ukusibanisayo singabantu abantsundu, singabantu singabantu. So siphakamisa isizwe ke esinguntu. Leli bhunga lisekiwe ke namhlanje kwanyula isigqeba, kwaye laligama elinye balelethu abantu sibabekileyo banyulwe lithongo. Sifune ukuba siyenze ngesintu lena ba kaloku ukuthetha abantu abadala amathongo kubantu abathe bahlala phambi kwethu bathi naze ngokhweli zethu ezakwazi ukutsala lenqwelo soyibeka kule ndawo kufuneka ibe kuyo. Naba ke bengakho phakathi kwethu namhlanje ndiyayiqonda bathi bawuva ngomsi ba ikhona into enhle eyenziweyo, bazawungena umnyango awuvalekanga, uvuliwe umnyango, abanye bazawungena kakade. Into iqala kancinci, kuthiwa inqa ingela ngenhlolo, iqala kancinci into kodwa iyayisanda. Sithembile ke bamathongo azasipha amandla nje ke esigqiba sibekiwe uba sikwazi umsebenzi siwenze siqhube phambili. Ezi njongo sifuna elibhunga lenkolo zomthonyama zilenze, sizawuphumelela. Bakakade umnqweno wamathongo lawo. Ndithi ke mna ke kwezigqiba xa ndisicebisayo ndithi nizazi ba nimeko zondawo njena nityunjwe lithongo niyathwasa. Ukuba benganjalo ngenisemakhayeni wenu senza into ezinezibalulekileyo kuni, kodwa niyeke izinto nazoba kwelibhunga ukusekelwa kwebhunga namhlanje. Ndiyabulela makhosi. Camako. Camagweni ngunqana lo ngumdanda ngunakisa nguNomakhongela kudlala dliwa ngumfazi obele ngephesha kumlambo nelimpondo umsendo zomakhulu ndibanga ilunda ke kohlatho lisojamba socanzo sanzanza obuswayo ndiyacamagusha. Namhlanje besizimase umsitho okanye indibano ibhunga ukusekwa okanye ukumiliselwa kwebhunga lenkolo zomthonyama. Ngokowami ke amava okanye ngokulamuluvo umsebenzi ube liCamako waliXhosi wadede ubumnyama kwavela ukhanya. Sinqenelwe kwayindalo kwangokufika kwethu sibona ba lo sowuvumile wamkelwe ngabaphansi noQamata uMdali. Libhunga lenkolo zomthonyama, inkolo ezinyashwayo, inkolo ebukulwayo, inkolo ejongelwa phansi, inkolo ekhanyelwa ngabantu bayo, abanikazi bayo, inkolo engumali washo, inkolo engahoywanga. Elibhunga limele lonto
ukuze libe ngumthetheleli. Ndiqinisekile kwaye ndinethemba nokholo olukhulu kuba emveni kokusekwa kwelibhunga lawutsho nelethu lizwi livakale, sithethe into evakalayo kuwo wonke lamasebe nalamajelo nazo zonke indawo esihamba kuzo, sawutsho sivakale sibe nabathetheleli. Ndiyacamagusha ikwekwe engenamkhuluwa okanye engenamthethe ayibi namthetheleli, iyantlondwa ngamanye amakhwenkwe. Camakwini baba. Camakwase. Bantu abadala camako.